En el corazón de Veracruz, bajo el manto húmedo de las noches coloniales, nació la leyenda de una mujer que no pertenecía del todo a este mundo. Su nombre era conocido en cada esquina, pero nunca pronunciado con tranquilidad: la mulata de Córdoba. Se decía que era dueña de una belleza imposible, de unos ojos tan profundos que podían arrastrar el alma de quien osara mirarlos por mucho tiempo, y de una piel tan enigmática que parecía bañada por la luna misma. Nadie conocía con certeza sus orígenes, pero los ancianos afirmaban que su sangre estaba manchada con pactos oscuros, que su vida estaba ligada a los demonios y que había sido marcada desde la cuna para servirles. En el día, la mulata paseaba con gracia entre las calles empedradas, vestida siempre de blanco, con un velo que cubría apenas sus labios rojos como sangre fresca. Su aroma embriagaba a los hombres y cegaba a las mujeres de envidia. Pero al caer la noche, la ciudad se hundía en un silencio extraño, porque nadie quería cruzarse con su sombra. Algunos decían que, al mirarla directamente bajo la luna, podía escucharse un murmullo en lenguas olvidadas, un cántico que llamaba a entidades que habitaban entre lo humano y lo prohibido. Los relatos más antiguos aseguraban que en su casa no ardía fuego común. Las velas no daban luz, sino una especie de resplandor verdoso que hacía que los crucifijos se derritieran en presencia de su mirada. Se sabía también que la mulata curaba enfermedades incurables con brebajes imposibles, y que quienes acudían a ella regresaban sanos, pero nunca con la misma alma. Era como si un pedazo de ellos hubiera quedado atrapado en las paredes de su hogar, como si la deuda que cobraban no fuera en oro ni en plata, sino en vida y condenación eterna. Un día, el alcalde de Córdoba, ciego por la obsesión, intentó convertirla en suya. La cortejó con riquezas y promesas de poder, pero la mulata lo rechazó con una sonrisa que heló su sangre. Enfurecido, la acusó públicamente de brujería y herejía. La multitud, temerosa y manipulada, la señaló con gritos de odio, olvidando que muchas veces habían buscado su ayuda en secreto. Fue llevada a la cárcel, encadenada en una celda oscura, donde los frailes intentaron purificar su alma con rezos, crucifijos y agua bendita. Pero la celda no pudo contenerla. En las noches, los guardias juraban escuchar cantos provenientes de las paredes, como si las piedras mismas respiraran y suplicaran libertad. Una madrugada, cuando el carcelero abrió la puerta para darle de beber, encontró que las cadenas estaban rotas y que sobre el muro alguien había pintado con carbón un barco perfecto, con velas negras y un horizonte rojo. La mulata, con una risa que retumbó hasta las campanas de la iglesia, dio un paso hacia aquel dibujo y desapareció en él, dejando al hombre paralizado de horror. Desde esa noche, Córdoba nunca volvió a dormir tranquila. Se decía que la mulata no murió, que navegaba eternamente en aquel barco de sombras, apareciendo solo en las madrugadas más silenciosas. Algunos afirmaban que al doblar las esquinas desiertas podía escucharse el crujir de maderas viejas y el golpeteo de olas invisibles. Otros juraban haberla visto caminar por los callejones, con su vestido blanco, sus ojos brillando en la penumbra y sus labios susurrando pactos que podían condenar a cualquiera que aceptara escuchar. A los hombres que la seguían atraídos por su belleza, los esperaba la locura. Terminaban vagando como espectros, repitiendo palabras en lenguas muertas, incapaces de recordar sus propios nombres. Las mujeres que la enfrentaban sufrían destinos peores, sus rostros se marchitaban en cuestión de días, como si la envidia les hubiera robado la juventud. La mulata no perdonaba, porque su pacto con los demonios no se lo permitía. Ella era el precio de la belleza eterna, la tentación viva que arrastraba al alma hacia lo más oscuro del infierno. Y todavía hoy, en Córdoba, se dice que si caminas solo en la madrugada y escuchas el sonido de un barco acercándose donde no hay agua, debes huir sin mirar atrás. Porque si la mulata se cruza en tu camino y te dedica una sonrisa, será la última vez que tu espíritu pertenezca a este mundo. La mulata de Córdoba siempre fue un enigma para los habitantes del pueblo. Nadie sabía de dónde había llegado ni por qué escogió aquella ciudad para instalarse, pero su belleza y sus misteriosos rituales la convirtieron en objeto de rumores. Su piel morena brillaba como la obsidiana bajo la luz de las velas, y sus ojos parecían guardar un secreto prohibido que solo se revelaba a los incautos que se atrevían a mirarla demasiado tiempo. Sin embargo, detrás de esa seducción existía una maldición, un pacto con fuerzas oscuras que la ataban al sufrimiento eterno. Se decía que la mulata había nacido con dones imposibles de explicar. Curaba enfermedades con infusiones extrañas, adivinaba el destino leyendo en los espejos de agua y, cuando cantaba en las noches de luna llena, los perros del barrio aullaban como si presintieran la llegada de un demonio.
Pero también corría la voz de que practicaba brujería negra, de que había hecho un pacto con el diablo para obtener juventud eterna y poder sobre los hombres. Un día, un joven herrero se enamoró de ella. Aunque todos le advirtieron del peligro, su obsesión fue más fuerte. Iba cada noche al callejón donde vivía la mulata, y allí, entre sombras, le confesaba su amor. Ella lo escuchaba en silencio, con una sonrisa que parecía acariciarlo y despedazarlo al mismo tiempo. El herrero estaba dispuesto a todo por conquistarla, incluso a desafiar al mismísimo infierno. La mulata aceptó verlo en su casa, un lugar oscuro donde las paredes estaban cubiertas de símbolos extraños y figuras talladas en madera que representaban rostros demoníacos. Allí, la mujer le ofreció un brebaje que brillaba con un fulgor rojizo. El joven, cegado por la pasión, lo bebió sin dudar. Sintió que su sangre ardía, que su corazón se aceleraba como un tambor de guerra, y entonces lo comprendió, había sellado un pacto sin retorno. Las noches siguientes, el herrero comenzó a cambiar. Su mirada se volvió sombría, sus sueños estaban invadidos por pesadillas en las que una criatura alada lo perseguía, y su cuerpo mostraba marcas rojas que parecían quemaduras. La mulata lo visitaba en esas visiones, susurrándole que ya no era dueño de su alma, que ahora pertenecía a los dominios de las tinieblas. El pueblo empezó a notar la transformación. El herrero dejó de trabajar, sus manos fuertes ahora temblaban como si cargaran con un peso invisible. Los vecinos lo veían vagar por las calles en medio de la noche, murmurando palabras en lenguas desconocidas. La gente comenzó a murmurar que el diablo había puesto sus garras en él. Un sacerdote de la ciudad decidió intervenir. Una noche, armado con un crucifijo y agua bendita, se presentó en la casa de la mulata. La puerta estaba entreabierta, como si lo estuviera esperando. Dentro, encontró un ambiente cargado de un olor a azufre y humo, y en el centro de la habitación, un círculo dibujado con sangre fresca. La mulata estaba allí, vestida de blanco, cantando en una lengua que helaba la sangre. Cuando el sacerdote levantó el crucifijo, ella sonrió. No gritó ni retrocedió. En cambio, se acercó y sopló una brasa invisible que apagó las velas de golpe. El lugar quedó en completa oscuridad, y en esa penumbra se escuchó el rugido de algo que no era humano. El sacerdote rezó con todas sus fuerzas, pero su voz se quebraba, y sus manos comenzaron a sangrar como si clavos invisibles las atravesaran. El herrero apareció detrás de la mulata, sus ojos brillaban como carbones encendidos. El sacerdote intentó liberarlo con rezos, pero el joven solo respondió con una carcajada hueca, como si ya no quedara nada de él. La mulata entonces se inclinó sobre el cura y le susurró que nadie podía arrebatar lo que el infierno ya había reclamado. Esa noche, el sacerdote desapareció. Nunca más se supo de él, y el herrero también dejó de ser visto por el pueblo. Solo la mulata permaneció, caminando por las calles con la misma belleza inmutable, como si nada hubiera pasado. Los pobladores aseguraban que su risa seguía escuchándose en las madrugadas, acompañada por el eco de cadenas arrastrándose sobre el empedrado. Los rumores se volvieron aún más oscuros, que la mulata había convertido al herrero en su siervo, condenado a vagar como sombra tras ella. Y que los demonios a quienes servía la habían protegido de cualquier castigo humano o divino. Desde entonces, quienes se atreven a mirar sus ojos en noches de luna llena sienten un vacío helado, como si un abismo se abriera en su pecho y su alma corriera el riesgo de ser arrancada. Hoy, los ancianos aún advierten a los jóvenes de Córdoba, nunca sigan a una mujer de belleza imposible en la oscuridad, porque puede ser la mulata, la que camina entre vivos y muertos, la que ofrece amor a cambio del alma. La que nunca envejece porque su pacto con el diablo la mantiene en este mundo. Y si la escuchas cantar en tu ventana, cierra los ojos y reza, porque resistirse a su llamado es la única manera de evitar la condena eterna. El demonio soltó una carcajada que sacudió las paredes del calabozo. El humo se arremolinó en torno a la celda y las piedras comenzaron a agrietarse como si fueran de barro. La mulata, en medio de aquel caos, no mostró miedo, sus labios rojos se curvaron en una sonrisa que transmitía tanto desafío como triunfo. Sabía que ese instante sellaría para siempre su destino, uno del que ya no había retorno. El guardia que custodiaba su encierro trató de huir, pero una sombra lo envolvió y lo arrastró hacia la oscuridad, silenciando sus gritos en cuestión de segundos. La celda quedó vacía y, en el lugar de los muros de piedra, apareció un túnel profundo con escaleras que parecían no terminar. La mulata descendió lentamente, seguida por el demonio, cuyas garras brillaban con fuego líquido. Se decía que, desde aquella noche, nadie volvió a verla en Córdoba.
Algunos aseguraban que escapó con ayuda del diablo, otros murmuraban que se convirtió en su consorte eterna y que aún se le puede escuchar en las madrugadas, cantando con una voz seductora que atrae a los incautos. Pasaron siglos, y en el mismo calabozo donde se encerró a la mulata, los visitantes han sentido su presencia. Guías turísticos narran cómo las lámparas parpadean, cómo los pasos se escuchan detrás de ellos y cómo, en los muros, aparece un beso marcado en cenizas. Ese beso es la firma de la mulata, un recordatorio de su pacto y de su condena eterna. Pero la historia no termina ahí. Cuentan que cada cierto tiempo, la mulata regresa a Córdoba, adoptando un cuerpo humano para seducir a los hombres más ambiciosos y prometerles fortuna, conocimiento y amor eterno. A cambio, exige un juramento frente al mismo demonio que la rescató. Y los que han aceptado nunca más han sido vistos con vida. En el mercado de la ciudad, algunos ancianos aseguran haberla visto entre la multitud, con su vestido blanco impecable y una canasta de flores en las manos. Su belleza sigue siendo tan peligrosa como en el pasado, porque basta cruzar su mirada para sentir el vértigo del abismo. Los que se han atrevido a seguirla han terminado perdiéndose en callejones que no existen en los mapas, atrapados en una oscuridad de la que jamás regresan. El mito de la mulata de Córdoba no es solo una leyenda colonial. Es un recordatorio de que los pactos con el demonio nunca se rompen. Ella no es un fantasma común, es un alma condenada que se alimenta del deseo y de la ambición de los vivos. Algunos creen que su historia es un invento, pero quienes han sentido su perfume de azahar en la noche saben que está ahí, caminando entre las sombras, esperando a su próxima víctima. Si alguna vez viajas a Córdoba y decides visitar el antiguo calabozo, recuerda no mirar fijamente las paredes ni responder a las voces que te llamen. Porque tal vez no sea un guía ni un turista quien te hable, sino la propia mulata, que aún susurra tu nombre desde la eternidad, ofreciendo un beso que jamás podrás devolver.